العظيم، أستغفر الله العظيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته، ثم إلى جميع الأولياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، إلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد، وإلى أرواح جميع الأولياء في هذه البلدة، وإلى روح أبي بن أجي جعفر بن الرزقي، بنية أن الله يرزقنا الفتوة والفنون والرسوخ وصلاح الجسد والرطوبة النصوح، أن الله يرزقنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة، وأن الله يقضي حاجاتنا والمسلمين على تلك النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية، شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، ونسألك اللهم خير هذه الليلة وخير ما فيها وخير ما قبلها وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبلها وشر ما بعدها. آمين، آمين يا رب العالمين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jamaah Masjid Adabul Hafazah rahimani wa rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul kembali di majlis yang mulia ini, di masjid yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan amaliyah yang kita kerjakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang berkah. Dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan kepada Bapak Ibu yang belum berniat i'tikaf, silahkan berniat i'tikaf. Di antara fadilat atau keistimewaan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adalah Allah akan mencukupkan bagi orang yang banyak membaca salawat, Allah akan cukupkan perkara dunianya dan perkara akhiratnya. Jadi ketika ada masalah, ketika ada ujian, baik di dalam rumah tangga atau di luar, di dalam pekerjaan misalnya, maka perbanyaklah bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. maka Allah akan cukupkan, Allah akan berikan jalan keluar. Nah, kenapa? Karena baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam handak banar umat sidin itu jangan memikirakan dunia. Nah, misalnya ada masalah di dalam pekerjaan misalnya. Rasulullah handak banar kita ni jangan memikirakan itu, tapi kaya apa? Misalnya gawian kada kawa kada dipikirakan. Nah, oleh karena itu perbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan berikan jalan keluar. Karena orang nang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lewat salawat kepada sidin, maka cinta dunia nang ada di dalam hati akan keluar bagegamatan. Inggih. Jadi nang dipikirakan tu akhirat, cuman di luar tetap bausaha, tetap bajualan, tetap babisnis, tetap buka toko, tetap bahuma, ya kan? Dan lain sebagainya. Cuman perlu diketahui, mun handak perkara kita dinyamanakan, maka perbanyaklah bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kalau sudah kita banyak bersalawat, maka misalnya kita handak, misalnya lah, berjualan apa, kaya itu. Kada berhasil, lah, berarti itu yang terbaik. Berjualan es misalnya kada payu jua. Harinya hujan nah pulang. Ayo, kada apa-apa. Kada masalah. Jangan sempitkan rezeki kita di jualan. Jangan sempitkan rezeki kita di bisnis. Jangan sempitkan rezeki kita di mana kita. Rezeki itu luas dan Allah mampu banar mendatangkan kepada kita. Nah, di antara pembuka rezekinya adalah perbanyak bersalawat. Eta. Jadi kada usah sedih lah, kada usah galau, kada usah. Inggih. Taungut sidin, hujan pulang jar. Bejualan es kada payu pulang. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Kayanya kada dijualan es, ini contoh aja lah. Jangan tersinggung nang bejual es. Contoh aja, contoh. Bejualan misalnya, apalagi lah bejual baras. Sakalinya ada toko di higa hanyar buka, soalnya bejual baras jua. Jangan handak mahamuk-hamuk. Ikam menyaingi aku, ikam ini, ikam itu. Pas kada payu kita dituduh pulang nang di higa nih, ikam mandaki tanah kuburan kah wadah aku jar. No, jangan. Jangan bukah ka dukun. Apalagi dukun palsu. Mun dukun palsu kiawakan pesulap merah aja kiawakan nih. Jangan bukah ke mana-mana, bukah kita kepada Allah, tawassul kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada aja jalannya, sudah ada aja, insya Allah, insya Allah. Beistilah itu nah. Ya, jar ulun dulu kisah aja pang lah, tahu sudah kah dikisahkan kada tahu pang ulun dah. Minta maaf banar mun bakisah tu dua kali maaf banar. Ulun kada ingat apakah sudah dikisahkan, cuman intinya ambil pelajaran. Kan ulun maambil perumahan, dua buah rumah, Bu ai. Dua buah rumah apa subsidi kah? Iya, per bulan tuh, per bulan bayar saanu, bayar saanu. Pak ada waktunya nih sudah 5 tahun sudah, alhamdulillah kada karasaan. Hingga anggap menabung aja ya kalau tuh anggap menabung. Pak ada satu saat, nah, rasanya sudah 2 tahun sudah jalan. Ada kada kawa bayar, kada kawa bayar dua buah rumah. Sedangkan ulun nih ya kaitu pang, semalam bejual baju pang, bejual baju muslim. Nih Gatot, tahu lah Gatot pian lah? Gatot tahu lah? Gagal total. Bejual bajunya aja, bejual bajunya aja. Mun rezeki itu banyak dari lain ya tadi, jangan sempitkan rezeki kita di dijualan, bahuma misalnya. Iih, aja gagal pulang panen sebab ini, sebab itu, apalah. Jangan sempitkan rezeki kita di huma itu tadi. Dari mana pun insya Allah. Kalau kita mau berusaha, insya Allah ada rezekinya. Mudahan kita diluaskan rezeki lah. Mudah-mudahan luas rezeki, bahagia dapat, ya kah? Hati senang terus. Itu nang iyanya tah, insya Allah. Rumah tangga dingin, ya kah, lawan masyarakat dingin, insya Allah. Mudah-mudahan dengan berkat bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Makanya kalau kawa Burdah itu setiap hari dibaca lah. Setiap hari. Mun lancar pian 15 menit tuntung. Ya, 20 menit lah. Bacaannya pulang santai, apa, sadang lah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى. Kaya itu tuh lagunya tah. Dari awal sampai habis sebuting gin lagunya. Kada usah handak nang balima, lima, 10 buting lagu, sampai lagu Ampar-ampar Pisang ada jua. Bisa lah lagu Ampar-ampar Pisang lah, Burdah. Kalau itu mengurangi adab, kada usah dibaca. Bingung tukang syair. Apa pulang lagu lain lah. Anu, lagu itu kada apa-apa, nomor sekian, lagu itu handak memberikan semangat aja. Ini kada jua harus sebuting fasal, sebuting lagu, kada harus kaya itu. Ya, nang bingung tuh, timbul taka Ampar-ampar Pisang. Apa, kaya apa? مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى. Di ujung, wah, bujugit banar di ujung. Ya, munnya mengurangi adab jangan. Biar sebuting lagu gin kada apa-apa, ya kah? Burdah dibaca itu. Mudahan lah kawa maamalakan Dalail sehari sahizib. Inggih, mudah-mudahan. Ulun kada madahi pian, ulun madahi ulun seorang. Apa? Masing-masing kalau handak nyaman lah. Ulun gin handak nyaman jua, pian aja pang. Jadi suatu saat ada kada kawa bayar. Maka isuk tanggal, apa namanya, jatuh tempo. Tak melihat tabungan anak. Handak membongkar, ambil lading sudah. Ambil lading, handak bungkas, handak membungkas nih tabayang muha anak. Tabayang inya nang maandak tunggal 50 ribuan, tunggal 10 ribu. Tabayang muhanya tuh nah, kada jadi ulun, kada purun. Kada jadi, andak pulang. Maka banyak pinanya. Ih, kada jadi. Turun ulun dari rumah. Ya Allah, nah, pian tahu dengan keadaan ulun. Ulun kada handak minta lawan nang selain pian. Ulun pian aja minta. Kenapa di jalan itu bakandaraan lah, bakandaraan, bakandaraan tuh anu, mata ke jalan, hati ke lain. Kapikiran nah, kaya apa bayar, kaya apa bayar, kaya apa bayar. Baca ai salawat, baca salawat. Ya nang membaca nang يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. Itu aja nang ulun baca. Alhamdulillah kawa bayar. Inilah itulah, inilah itu. Kada mancuntan ulun, kada lah. Kalau sangkan pian ulun mancuntan kandaraan urang. Kada, nggih. Hah? Ada jalannya. Nah, imbah itu ulun baca lagi. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. Tu aja nang dibaca. Itu aja nang dikurmit-kurmitakan muntung. Alhamdulillah, sampai wayah ini kada suah ulun kasulitan duit. Ada terus. Sama kah? Berarti sama kita. Kada, ini bujuran, bujuran. Bujuran ulun kada mahalabiu, kada. Banyak urang halabiu kah sini? Kada kawa dihalabiu kah? يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. Nah, itu kan mun kita arti itu, ya Allah, berkat salawat kepada kekasih pian, bukaakan kebaikan nang ditutup. Nah, maka Allah cukupkan perkara dunia kita dan perkara akhirat kita. Nah, dengan kita memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga hati kita kada memikirakan dunia, Kenapa? Karena dimudahkan dunia kita. Sugih kah, kada kah kita lah, kita ni inggih pun aja lawan Allah. Allah sugihakan kita, inggih pun. Allah kada sugihakan, inggih pun jua. Berarti itu nang terbaik. Pian jangan sangka urang sugih itu nyaman. Jangan sangka pian urang banyak duit tu nyaman. Pian tahulah, nyaman banar. Kada bujuran, urang sugih itu belum tentu bahagia. Belum tentu. Bahagia itu adalah orang nang baiman yang mempunyai sifat qanaah. Apa arti qanaah? Arti qanaah adalah merasa cukup dengan apa yang telah Allah berikan kepada kita. Dibarii rumah sebuting, nggih cukup. Dibarii mobil sebuting, nggih cukup. Dibarii kendaraan dua, nggih cukup. Dibarii bini suting, nggih cukup. Nah, Bu, hakun kada pian laki pian qanaah, merasa cukup bini sebuting? Ai, kada ada jawabannya. Handak kada? Nah, qanaah. Inya mun kada qanaah tu biar banyak duit, dijulungi duit se-M handak dua, handak dibarii 2 M handak tiga, tiga handak ampat, terus saja. Kada mau, kada mau cukup, kada mau. Kenapa? Karena inya kada qanaah. Dibarii rumah handak rumah nang ganal, dibarii rumah ganal handak batingkat, dibarii nang batingkat handak nang belep. Hah? Itu tuh manusia. Kenapa? Karena kadada qanaah. Tapi beda kalau orang nang memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perkara dunianya akan dicukupkan, hatinya akan lapang. Nah, mudahan kita dibarii lah. Inggih. Pokoknya pian bila apa-apa aja baca salawat. Mendangar kabar nang kada baik, baca salawat. Kaganangan ini itu, mimpi nang kada baik misalnya, baca salawat, insya Allah nang kita takutanakan akan dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terjadi jua nang ditakutanakan, berarti itu nang terbaik. Kenapa jadi terbaik? Karena kita mudah-mudahan berkat salawat kawa bersifat sabar. Inggih. Ulun pian hari Kamis tadi maurut anak. Maurut anak, tasilahu anak ulun nang paling halus tuh. Zahra Azizah namanya. Bila diandak menangis, arti apa, Bu? Bila diangkat ranai, bila diandak nangis, berarti apa? Berartinya belum guring berarti. Tasilahu, Bu ai, tasilahu belakangnya nih nah. Jadi diurut di KS Tubun tuh ada nama sidin Abau. Oh, antik lo nama sidin Abau, Amang Abau. Nah, diurutnya kan ijen, sidin maurut pakai jariji nih ja. Jariji kelingking nah, gatuk-gatuk sidin gitu di belakang. Uma kanakan takuciak. Nang ganal nang kaya itu nah, lamak awak handak bukahnya nah, gawil sidin gini aja. Luar biasa. Lalu taimbai. Pas maurut anak tuh taimbai anak sidin nih, ujar sidin kena kejang-kejang tuh apa? Step lah. Step X lah, itulah lain. Kejang-kejang. Lalu tangannya tuh kayak ini nah. Maaf lah, maaf lah, maaf banar nah. Ulun kada bukan manyambati kada, nah kayak di tangannya nah kayak itu. Ujar sidin imbah dibawa wadah Amang Abau ni, alhamdulillah ada progres, progres ya, ada perkembangan lah. Ada asalnya kada mau menyahut, bila dikiau ni mau dah menyahut. Tapi pang inya menangis, ya Allah, nyaring banar menangis nah. Dalam hati ulun ambil pelajaran, Allah menjulung sidin anak seperti itu, berarti sidin sabar, berarti sidin kuat. Kawa menerima, mun dijulung ka wadah sorang belum tentu kuat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada julungi sesuatu kepada seseorang nang mun inya kada kawa. Jadi ketika Allah julung musibah lawan kita, ujian lawan kita, berarti kita dipilih oleh Allah menjadi orang nang kuat menerima tersebut. Orang lain belum tentu kawa. Nah, jadi mun handak sabar, paraki kekasih Allah. Supaya kita diberi sabar oleh orang nang memberi. Siapa? Ya Allah. Allah menjulung ujian dan Allah nang memberi kesabaran. Ya Allah, berdoa kita, ya Allah, pian menjulung ulun ujian, beri jua ulun sabar berkat Nabi pian, berkat kekasih pian Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak salawat. Nenta. Jadi apa aja nang kita takutanakan ada terbayang musia, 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 musia. Ayo ja, banyaki salawat. Banyaki salawat. Nya mimpi tu, Pak ai, Bu ai, belum tentu nang bila kada baik, belum tentu kada baik tafsirannya ta. Ulun ada dua lawan kawan membaca kitab, nama kitabnya ulun kada ingat lagi. Jadi ada di situ disebutkan bilanya orang tu mimpi, mimpi lah, mimpi lah, kada bujuran lah, mimpi, mimpinya, maaf, mengamihi Quran. Baik kah kada kah? Munnya bujuran tuh baik kada? Kada baik. Jadi sekilas, wah, misalnya bemimpi kayak itu nih, sekilas, wah, apa nih? Apa nih cagar terjadi lawan aku nih, mimpinya kada baik nih. Eh, sakalinya apa? Tafsirannya apa nah? Apa nah? Ada nang tahu lah? Mun ada nang tahu boleh bulik bedahulu. Ada nang tahu lah? Sakalinya tafsirannya apa? Mun orang memimpi tadi, maka inya cagar baisi anak nang hafal Al-Quran. Oh, ayo pian, tafsirannya baik kada? Baik. Jadi mun bemimpi mun kada tahu artiannya kada usah musia ini, musia ini, jangan. Pokoknya bila ambil kada baik apa kita nah. Inggih. Munnya mimpi baik tu kan ya baik, kayak misalnya anu mendangar adzan di mimpi, melihat Ka'bah di mimpi. Nah, berarti kada lawas umrah ta, kada lawas bahaji ta. Nah, nenta. Pokokkan munnya pina musia-musia kada baik, jangan langsung maarti nang kada baik. Langsung aja baca salawat, Allahumma shalli ala. Banyaki salawat. Banyaki salawat, insyaallah. Mudahan kawalah. Inggih. Jadi dicukupkan dunianya, dicukupkan akhiratnya. Inggih. Nya kaya itu kita munnya cinta dunia tu nah wajib kita buangi, bagagamatan kita buangi. Bagagamatan arti dibuangi itu jangan maitihi dunia ini dengan berkata wah. Melihat rumah kawan baganal biasa ai. Melihat kawan sugih biasa ai. Bahiri kada kaitu nah, wah kada. Tapi kita himung melihat kawan banyaman. Nah itu aja. Himungnya tuh bukan himung apa-apa, himung kawan ni nyaman. Kada nang kaitu nah kada. Kawan nungkar kulkas hanyar aros sorang nang panas dingin awak. Artinya bahiri tuh, artinya tuh jangan. Kawan himung kita umpat jua himung, ya kah? Kawan nungkar ini nungkar itu himung kita. Kenapa? Alhamdulillah inya nyaman. Tapi kita kada wah. Bakawan lawan orang sugih biasa aja, lawan nang kada sugih biasa jua. Kalau ai nang orang sugih hanyar dihormati, hanyar dicium, jaka kawa batisnya cium, kada. Sugih itu apa gerang? Matinya kada behinak jua. Kalau inya mati behinak kena. Istimewa tuh artinya tuh mun orang sugih nang kaitu kada jua, matinya kada behinak jua. Sama aja. Sama aja, jadi jangan pejabat, jangan, maksudnya menghinakan jangan, muwahkan dalam hati jangan, menghormati kita sekedarnya aja. Eta. Nah, kecuali orangnya sugih, pemurah. Nah, itu. Tuh hormati ja. Hormati ja. Kenapa? Karena inya mempunyai sifat seperti sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Artinya Allah Maha Pemurah. Sidin tadi pemurah jua. Ya, mendekatilah. Itu boleh kita hormati. Bukan kita menghormati supaya dibari sidin duit, kada. Apalagi maambung-ambung, dijilat-jilat supaya membari, kada, kada. Jangan, itu bukan sifat orang nang beriman. Orang nang beriman melihat orang sugih biasa aja. Dah, biasa. Nah, itu ciri orang Nang dunia, cinta dunia sudah di apa namanya, dibuang bagagamatan, bagamatan lah. Mudahan kawalah, mudahan, mudahan. Inggih. Begawi tetap kita, tapi begawi itu bukan handak mencari duit yang banyak, kada. Bebisnis tetap bukan handak mencari duit nang banyak, kada. Bebisnis, bejualan, buka toko dan lain-lainnya itu hanya beniat ibadah. Apa ibadahnya? Meongkosi anak bini. Wah, kalau orang seperti ini niat, hari-harinya dapat pahala terus. Tulak ke pehumaan, tulak ke pasar buka toko, tulak bejualan, tulak ke kantor bebisnis ini macam berataan bepahala. Tulaknya dapat pahala, bulik pun dapat pahala. Tapi niatnya tadi harus bujur, bukan hanya mencari duit. Mudahan kita diberikan niat yang baik. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini lah di antara atau apa tadi? Anu, fadilat salawat tadi lah, fadilat baca salawat, dicukupkan perkara dunia kita dan perkara akhirat kita pun dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin banyak salawat yang kita baca, makin cukup kita perkara dunia dan perkara akhirat kita. Inggih. Ini pikirakan tuh kita akhirat aja. Nang ada di otak, nang ada di hati, itu akhirat aja, akhirat aja. Ini nah bulan Muharram di kita apa nih amalan nang bagus, di antaranya Tasu'a, ya kah? Di antaranya Asyura. Isuk nih, isuk apa? Isuk hari apa? Isuk tahu hari Ahad tahu ai. Isuk Tasu'a. Apa arti Tasu'a? 9 Muharram. Seninnya Asyura. Disuruh apa kita? Disuruh bapuasa. Tasu'a, isuk puasa lah. Ujiannya banyak pang isuk nih. Pangantenan. Ya Allah. Ulun ja isuk lima acara nah. Ayo be lima. Subuh, pagi, siang, sore, malam. Mun malam kan ampih dah puasa nih. Ih. Kawa kah puasa nih katahu nih. Inggih. Mau kenapa pian madahi urang? Ya ulun mamadahi. Jadi nang kawa puasa silahkan. Nang kada kawa behinip. Kada usah bapadah lawan ulun mun kada kawa. Mun kada kawa Tasu'a, Asyura barang. Sahari barang. Inggih. Nah, itu. Mun kada kawa puasa jua, ya di hari Asyura gawi barang nang disuruh apa? Di antaranya anu maongkosi anak bini, membarii anak bini labih pada nang biasa. Inggih. Pian misalnya membari anak, membari bini sajuta sehari misalnya. Sehari misal. Mbah mau mencontohakan baik sekali ya kalau tah. Sajuta sehari, nah hari Asyura labihi pada nang biasa 2 juta kah? Mun bini misalnya hari Asyura betagih nukar amas, tukarakan. Nah, Bu, mun betagih amas pian kena hari Senin. Iya, barang ai amas palsu kah? Labihi pada nang biasa lah. Anak misalnya nukar es krim tukarakan. Inggih. Ada misalnya anak yatim di sekitar kita, yuk barii duit. Ya kah? Sapui kepalanya, artinya kasih sayang. Inggih. Cuman yatimnya beitih jua. Nang halus, nang ganal basasingut bejanggut, lain lagi nintu. Ampih yatim. Handak ke mana aja? Ulun handak ke sana aja. Maapa? Mendatangi anak yatim. Sakanya yatimnya ABG, bebinian lah pulang. Lain lagi nintu. Nang halus ni nah kasihan abahnya kadada ya kah? Kita kasihi. Mun kita nih membahagiakan anak yatim, maka kita membahagiakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ujar Rasulullah? Ana wa kafilul yatim kahatain. Seperti dua ini nah. Orang nang memelihara anak yatim, membahagiakan anak yatim, seperti nah kena di surga paraknya seperti ini. Hah? Paman Nabi manggaduh Nabi, kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak yatim. Nang manggaduh sidin paman sidin, kai sidin. Nah, itu isyarat bahwa paman dan kai sidin masuk surga dan parak dengan Rasulullah kena di surga. Nah, kita mun ada kesempatan, ada di samping, di sekitar kita ada anak yatim, yuk kita ayomi. Ya kah? Kita istimewakan di hari Asyura. Imbah hari Asyura pang ampih kah? Kada diherani lagi kah? Kada. Maksudnya di hari itu diistimewakan. Setelahnya ya semampu kita jua tetap. Kita kawa maongkosi inya, misalnya ada keluarga nang yatim, yuk, ya kah? Kasihan pian, kasih sayang kita lawan umat Rasulullah, apalagi yatim maginnya ai. Kesempatan kita tah untuk mengambil kesempatan untuk supaya parak lawan Rasulullah hari Asyura tah. Inggih, di antaranya disuruh pulang hari Asyura puasa. Di antaranya pulang di hari Asyura tu perbanyak sembahyang. Nah, itu tah hari Asyura. Nah, pulang di malam Asyura disuruh menghidupkan malam itu dengan ibadah. Di malam Asyura diijabah doa kita dan disuruh untuk menghidupkan malam tersebut dengan ibadah. Paling kurang sama seperti Syaban, Syaban malam hari raya, paling kurang, paling kurang supaya kita dimasukkan ke dalam golongan orang nang menghidupkan malam itu dengan ibadah, gawi tiga. Sudah disampaikan sama semalam lah. Ini kita maingatakan aja nih. Tiga gawi. Satu, sembahyang Isya berjamaah. Malam Senin nih lah. Padahal kada malam Senin aja, ya tiap malam jua. Cuman kan malam Senin nih pas kebetulan malam Asyura. Satu, Isya berjamaah. Berisya berjamaah. Di masjid bagus lagi. Mun kada kawa di rumah. Di masjid bagus lagi. Berisya berjamaah. Satu. Imbah sembahyang Isya, langsung kita berniat atau jeda lah sedikit. Langsung berniat, "Ya Allah, ulun subuh ini handak sembahyang berjamaah." Baniat. Nah, nih, ini nang rancak kita kada ingat nih. Imbah Isya dah ai dah. Ini baniat nih. Ingatakan kena. Jadi berisya, baniat, "Ya Allah, ulun subuh ini," imbah Isya nih lah, "subuh ini handak bajamaah sembahyang." Dua. Nang ketiga, basubuh bajamaah. Kada nang niat haja atau kada. Nah, ini digawi, maka inya seperti baibadah semalaman. Nyaman kalau kita umat Rasulullah nih. Itulah pentingnya niat. Inggih. Nah, paling kurang itu digawi kena malam Asyura, malam Senin. Nah, itu. Anu pang, Ustaz, jar nang baulah bubur tu pang, bagus ai jua bubur, asal nyaman. Kada nang hangit tu kada. Ini kada sembarangan, no, asal buat aja. Di sini kayapa? Baulah bubur Asyura kayapa di sini? Ha? Baulah jua kada, maksud ulun apa? Sayurnya apa? Macam-macam rumput pang dibuat jua kah? Rakai. Rakai itu apa? Maginnya ai ulun kada tahu. Jadi apa, berapa macam sayurnya dibuat di situ? Kada berhitung. Asal buat aja lah. Buat, iya, ayo ai dah. Wortel ada lah. Buat jua. Ayam, ayam tu nyata ai nyaman ayam tu. Inggih, nah, buat aja nyaman, asal nyaman. Jangan asal buat kada nyaman. Nah, Nah, ulah bubur. Sagan apa? Sagan ya itu tadi untuk bebagi, ya kah? Nggih, bebagi. Jangan sembarangan, "Ih, bid'ah, bid'ah," janganlah. Mun ada nang menyambat kaya itu jangan dibarii. Adakah di masjid ini nyambat bid'ah? Kadada kalo lah. Cagar kada dibarii bubur kena. Bagus saja, yang bid'ah, bid'ah, bid'ah. Bagus saja. Ulah bubur dibagi-bagi jua, kada nang mbah beulah bubur dibuang tuh kada, ya kalo tah. Beulah bubur dibarii nah bagi. Cuman pesan ulun, beulah bubur itu banyaki ayamnya supaya nyaman. Kalau kawa sebuting piring nah bapukah ayamnya, wah, nyaman banar nih tuh. Kira-kira sampai kada ka Kelayan kena amun beulah bubur? Iya am ja. Kada, jangan, di sana gin banyak ai urang beulah. Ulun gin bisa beulah bubur. Nyaman beulah bubur tuh, imbah banyaki banyunya. Nyaman bah, uyahi, piksini. Nya beulah-ulah tuh nyaman wahini, Pak ai. Nyaman wahini handak beulah-ulah tuh. Buka YouTube ranai pian. Handak resep apa di situ. Tinggal sorang ja lagi handak kadanya belajar. Nyaman banar. Ya Allah, mudahanlah kita lah sebagaimana Allah gembirakan kita di dunia, mudah-mudahan Allah gembirakan jua kena di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu perbanyak salawat kita. Tahu sudah kita fadilat salawat, Allah akan cukupkan dunia kita. Allah cukupkan perkara kita di akhirat, insya Allah. Inggih. Karena apa perkara akhirat ya? Insya Allah kita dapat syafaat Rasulullah. Insya Allah kita masuk surganya Allah. Maingat kaya itu pian rajin bersalawat. Bujuran rajin. Nah, baca aja. Berapa hari ini target? 1000 misalnya. Yo baca 1000. Target 500, yo baca 500. Kalau perlu imbah 500 baca pulang. Nah, kada usah behitungan. Baca aja sambil mangganang, sambil membayangakan kubah Rasulullah, sambil kita nang suah bamimpi sambil mangganang apa namanya? Mimpi kita semalam. Pian mimpi Rasulullah misalnya lah. Kan ingat masih nih mimpinya, masih ingat pian? Ingat kan? Inggih. Nah, kaya hanyar-hanyar tadi. Anu, bamimpi Guru Zuhdi, no, serabah putih sidin. Nah, ingat masih mimpi lawan sidin, ingat masih. Meninggal urangnya sudah, bapindah alam aja. Dimimpi sidin, alhamdulillah, artinya tah. Serabah putih, baju sidin babolang, nah, senyum sidin kan. Bahadap pulang bedudua, beselimpuh lamanya lah. Duduk kaya tahiyat awal tuh apa namanya? Nah, bahadap. Oh, ingat masih mimpi. Nah, kaya itu jua kita. Sambil berselawat, sambil ingat mimpi semalam. Mun kada suah bemimpi, itu tadi. Kubah hijau ngatakan. Inggih. Mudahan kita bemimpi lah. Harapan kita nih, bah, kita di akhirat kaina nang kita carii, nang kita carii bukan artis, bukan, siapa artis, siapa wahini artis nang viral, nang diidola-idolakan, bukan itu. Bukan Raffi Ahmad, bukan Baim Wong, bukan Deddy Corbuzier, kada, lain, lain. Nang kita cari itu lain. Nang kita cari kaina siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mun balum suah malihat, kaya apa handak mancarii? Yalah. Yalah. Pian tahu lah lawan Ustadz Ilham? Tahu lah. Lawan Ustadz Ilham tahu lah. Lain Ustadz Ilham Humaidi, tahu lah. Tahu kalo mun pian mancarii di Pal 7 sana nyaman. Jar pian mana Ustadz Ilham, di situ jar urang. Pas tatamu di muka rumah, ha? Karena suah melihat tahu, mun belum suah melihat pas di muka rumah sidin betakun, anu ada tahu lah pian Ustadz Ilham, aku jar Ustadz Ilham. Soalnya ulun urangnya betakun. Nah, amun suah malihat nyaman kena mancarii kaya itu. Tergantung amal jua pang lah, tergantung amal. Mun kita banyak salawat, insya Allah. Entah. Insya Allah betamuan aja kena kita. Tenang aja, tenang aja, tenang aja kita. Asal kita cinta, cinta lawan Rasulullah, cinta lawan paguruan. Insya Allah kena himung aja kena kita, insya Allah. Mudah-mudahan lah berkat kita bakumpul di sini nah, kena takumpul jua kena di akhirat, di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isya kah sudah? Lawas sudah Isya lah. Nggih, ayu ja. Sabuting aja dibaca fadilat salawat, tapi mudah-mudahan menambah semangat kita untuk memperbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin itu kiranya nang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang kita baca, apa yang kita mutalahi, mudah-mudahan kawa kita maamalkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan kita panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulillah, dan di dalam keadaan sehat wal afiah, sehingga minggu kainanya lagi kawa kita bakumpul pulang di masjid yang mulia ini. Amin ya rabbal alamin. Ala tilka niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ja'al wa awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa itratihi. ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء الصالحين، وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد، وإلى أرواح جميع الأولياء في هذه البلدة، وإلى روح أبي جمال بن أجي السبل، وإلى روح جعفر بن نجم مرزوقي. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم. اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم. اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. العفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.